Dungan an hep we ha. Singhasan natin. Langsung nangkar jubang mi olam lo hong lo. Damtang and election hostame dang ni tum singasona constituency bangge ni tum BJP apan mangge ong tung awut pen sigi tum PSLC pen chipahai ponder lo. Hala bangso po hostame BJP atu malang itum tangka poisa pen chenglo gari ghora thang asinta vepin lidara tuming tangkring krang si kam chiklem lo. Bon setame ni tuma sarjai gatha hijapon bangso PSLC party lo ke tribal so tribal khai non tisung non kivir puang deng longri kivir po khai kivir po posi labang so party APSLC hailo tangte labang so kisung labang so long lip hilang kivir tangan chipa jok unji pu kithan imum pen singasona ra setame karjudun peme pen aninga klong pen a hok alam si kithan pu chini dun peme pen cherap chitudun theklen si hala so ni tum hai theklo bol setame non kiwang non kidamtang MLA election labang so hodabang nilitum kiremdet labang so puthak ahopet temanitum kopine evidence kopine approve la posona mangge non man long thek the te woi phis tamela ni tum pura chichini dak do ni tum kerem bustame che accept un yang deng do athema ni tum kijok arni penamasi ajo penmasi ni tum chichini ring si lo along tin la claim ke dam a puling tin long claim ke dam bang pu tum se tame ni tum PS long thoke la Asia arjanang dena butama long ke belong chilut chok lo lasi daken ni tum si laan hai ji laana budlong ji pon an ni tum ang thek chi long lo bon setame labang so nanga parem det bangke lake nanga parem bor I mate labang so EVM machine labang so VVP pen la hai hoya machine pen ajo ni sinanga parem sini tum bangke jong tunang ko tum use isfasahin penalang tum nakar jupon ten itum non singhasan hawaralong non dobom akehai son singhan se singason constitution president lapen atun thu pu in adung du lake vice president alangi jiren teron apen lapu secretary akehai Edwin Tiap alangi dadu lapen ilitu mili ex president aprang claim bang pulo si gadu gabe labang suadim long militum pini ga chitong apias 10 pence tami ilitum chitong rapet atman da dulo la si militum pini penang analam tithan chimun pondo je idam tangut kopuson si militum labang su IPSLC aphan militum phanang pirem derma plotangte gadu gabe da chini je AVM along ke ilitum electronic hormu pina halabang solong ilitum pamo hejong teme president ke haita nije ponlo labang so ke EVM along rutut electronic system masi ilitum jong hele jok sitami CPR janlong sidam lap titi so posin ilitum pini labang so press meet along pen itum pachini ponang tu je kedam tang hot EVM machine pen ke ilitum mintunita ke hai tu je phan ke ni tum di athe before ma pang idam tang hot ko anone adimalong ka belek account long anta nason machine pen kaponai pen ajok ni tu kado ka be long anta mi frame thai lo ase alang ni tum BJP tum chipai pon thor lo la se pini ni tum ladak singhason na hawarlong tame pini gedam tang hot ke MEC ke thoron ke penang an ke long stamya ko second MP election hut nang kele to pangili tum haidet ta ko puthot MLA hut pangili tum kerem pare thu prat la pe labang so kerem pare thu prat ajo ke lagi ka do ga chini lake EVM along to pene lapason do tu da electronic assistant claim that seat hala so ani ke peperem dun lo la si non kewang ji MEC hut bangke nilitum ballot paper posin nilitum ong dung abut pensilitum kewang jilang hodabangke singhason pharmana phanbangke litum non dode sang sepenitum pinipen ke claim ke damje phanitum chisik ponlo desika do kabe kapyang long lapen ensela dang ka do kabe radatum antami nanglitum ning chipate ponon
AVM kalilo non ke ballot paper lo posi nanglitum kado gabe khei long ri phanjong si nanglitum matha chip ga matha do pulo tante nanglitum mithang a polling long chidam reblai mithang a vote ji adore so a vote chijok pen si itum sarjai ka thana ke japon along ilitum ong tung pen ilitum pahai dun si MEC along ilitum council long ilitum APHSC ignitive si ilitum ta council chari pon si ilitum det long ri kacherai kom pen ilitum khei long ri kacherai kom yi aja kong ka tu ka bia son tin along ta ilitum cherai thip ji aja kong ke ilitum council pen ilitum che parai pon pete un e aposi ilitum sar jai katar pan si ilitum un an bangke ilitum pahai pon je phan ke ilitum ka to ka be karbiang long la peninsul adang pia panman an patai pini ladak pen ilitum news fast ahin pen ilitum pacheta ponla news pen la sin nitum singhasan aro pen nitum nanglitum kato gabe APSSC ke kroy ra do pan pen kado gabe dode dam dera nanglitum kapre ga song long le chingbe dun sitame nanglitum puthot nanglitum ning chiroi dora ilitum khailong rijok nangjipu chematha pora puthot chebang thusi ilitum khailong rijok nangjipu chematha ponra itum puthot ilitum sarjai kathar aru benjai kathar party APHRC labang so pahai vek nangpu ining thir thipen ilitum pahai pon pu pusi nangtum kadu kawi phane nilihin pen ilitum phan chuning rilo lapen kewang jilang hutami pahai pon pu pusi ding thelo lansi nili nanglitum phan pachini pon theglo kardom si serang ke apan ke pha tek pen ke wang apot ke ru pi par fik no pini serang ke tuma phan ke hang nang ko alak tege la helo ladak nili tum Singhason constituency committee pen pate pi konsi pini executive meeting do lo executive meeting achi phanang ko alam thebang ke la helo non long aja agalam social media long PHLC TV ka son si muni da tum thegam long la so pochi nili tum ka do go ya polling tum phan anta chi pha er si chinki si than lo la pe nili tum kilong da ma teng bang ke ladak Singhason a committee long bang ke khip si thegam lo a polling tin se tame na hok ta ni TV a thaya bi la si nili tum chi sik chedang chu tame lo je non ke dam tanga bang ke MLA election hor bang ke la ke ka do go ta chini BJP action la EVM a join si chi pa hai Nasi non ke bang ji MEC election na bang ke ala ballot paper pen long ji apot si laan so si claim dam thu ta me si non ke bang ji MEC election na bang itum Singhason na bang ke chi pa hai pon bek ti aphat si ni lutum ti tan lo non alom homai sa do pusitami ladak APHLC Singhason committee bang ke na thir thip lo nasi karbiang long arat ka do we tum phanta chuning ri lo la pen Singhason arat atoka no ke do tum phan sitami chuning ri lo ilitum APHLC ati manga bangke lake akapre kalilo lake kei lapen longria phansi ilitum kimang dam lo je ladak ilitum ahok varalo kibi kichiatu akile nang plengset lo longli nang nam longli pusitami longli ta nang nam are lo council election nang thurun longli pusitami council election sitami nang thurun bom lo bang deputy speaker an sitami nang mandun lo sakuri sitami council asa kuri sitami bang khei tum nang claim dun bom lo la son si ilitum mithang ajakong abangge pir bom lo apot si APHLC asong mante jai ka thar alangli nang ki japo nang karja pithi babangge ke be ki chi asotum ilitum ajakong nang ki chi ana pot ilitum chi nangi la pen mithang ajakong chi har jak nang ji na sathe pi alama bangke thelong ri jok wa nang ji pu nang ki japon abang thu Pinaka pochi nilitum alangli long ason sona leadership alangli nang ke Japon along ason ke nilitum ono dak akaprega politics do tangka maha phana politics do sita me khelong ri ke pajok jiku a politics mate a political party a song ke APHLC pen akapreg ke long da mathai ge den la pochi nilitum APHLC dak Singhason committee pen abang ke chilang lap lo chetar lip thailo sita me nilitum ka to kawi sitami GI ka thar alangli phan ke kroi arat sai se nilitum thek long la la pochi ka to kawi karbiang long arat tum sitami ningchi pi na gi je hem ka bochi long punon akaprek asong punon pa politics asong punon
Kupine cipu pasai pasui la son abang itu. Lasi la kado ka we setami ilitum ninga cipa ning ding nang ya bangge akinang tepik. Lasi kado ka we arata tum setami akapre kalam ma thadam nang ne ilitum iningar lo ka cibi thip nang ya bangke APHLC pen akapre apartia bangke kici ke biaso phan amen ing than unji pa bangke mang te mandamun ilo. Kici ke biaso phan konsila sakuri pen ing than una lang pa bangke ilitum ma thadamun ilo. Lapen latum long lip helang nang nam tik lo bang akip lang tum ili tum long li sidame siksidu la teng puke along le tum ke lahai nang en long le nang en dun erlo nona bangke lasi aka break apartie long ili tum he long ri jok inang pu kachitia thai se bede lo lasi ajar le punon labang suat ji ai ka thara phan ili tum tik apor pineng alang li phan jak kong pineng alang li helo the phan karjap hip abang lo posi alang li phan rap du nang ji pu nilitum ka do ka ve singhason arat an sitami kamatha thip thega pot ki nilitum alang litum ana phan sitami choro reon e singhason arat along apuling tin along kachipidu leader satum lapen board committee along ki claim leader satum ana phanta choro pik nang ji je nona poroson son sia suidison ke bang along sitami alang litum he phan karjap thip thek lapen ami thanga boot level along ami thanga pulling along sitami kasi control tip thega pot mangke choro reon e lasi non ilitum kadogo bia phanta ningke pathi alam ke lahelo ilitum ning binang ne ahok pet alidar lapen thek ser rara phanta hon thek alidar along si ilitum do nang ji ilitum kachini dum de kama thadun thek the amat kechok chi abang pu lidar nang cheplang po hala komane nang tangkring nang naklote hala long dun po lapuson si awe obe setami ilitum akheya bangke nahok ibom lo lasi Sivelo no mat ilitum ke thek long ke lage jaiga thara long melo tribal atum a future ke doke jaiga thar long chalo ilitum ke jok pan ke doke akap ilitum long damat ai belu asining chibina APHLC aphan ke ilitum ono dakpo la posin ilitum ka dog wi setame arjap thik